Będzie szybko, będzie konkretnie, będzie mało prawniczej nowomowy. Zapraszam Państwa na 5 pytań o urlopy wypoczynkowe. Czy pracodawca może odmówić pracownikowi urlopu wypoczynkowego? Może, a raczej może odmówić urlopu w wybranym przez pracownika terminie. Co to znaczy? To znaczy, że pracodawca nie jest związany wnioskami pracowników i nie musi ich uwzględniać, jeżeli w jego ocenie spowodują one zakłócenie normalnego, nieprzerwanego toku pracy. Czyli na przykład pracownica składa wniosek urlopowy na drugi tydzień sierpnia, ale na ten czas urlop ma już zaplanowany jej koleżanka z zespołu, z którą wspólnie zajmują się tymi samymi projektami. No i jeśli obie wyjadą, to projekty zostaną niezaopiekowane. Albo pracownik ma niedługo urodziny i na ten dzień chciał wziąć sobie wolne. Jednak okazuje się, że odbywa się wtedy bardzo ważne spotkanie, na którym udział pracownika jest konieczny, a przełożyć się go nie da. Na przykład przyjeżdża delegacja z zagranicy, mają już kupione bilety i zarezerwowane hotele. Przykłady można mnożyć, jednak odpowiedź pozostaje ta sama. Pracodawca może nie wyrazić zgody na termin urlopu, który pracownik wskazał we wniosku i tym samym odmówić mu urlopu. Czy jeśli pracownik zachoruje w trakcie urlopu wypoczynkowego, to jego strata? Nie. Niezdolność do pracy z powodu choroby przerywa urlop. Czyli jeżeli pracownik zachoruje w trakcie urlopu i pracodawca otrzyma tzw. L4, to urlop się kończy, ulega przerwaniu. Niewykorzystana część urlopu absolutnie jednak nie przypada, tylko pozostaje w puli urlopowej i powinna zostać udzielona w innym, późniejszym terminie. W takiej sytuacji pracodawca wypłaca pracownikowi wynagrodzenie urlopowe tylko za tę część urlopu, którą pracownik wykorzystał. Za czas zwolnienia lekarskiego wypłaca natomiast wynagrodzenie chorobowe. No i skąd takie korzystne dla pracowników podejście? Otóż urlop wypoczynkowy służy, jak sama nazwa wskazuje, wypoczynkowi, regeneracji, resetowi, który jest nam potrzebny, aby naładować baterię i wrócić do pracy w pełni sił. Choroba zdecydowanie temu nie służy. Czy pracownik może pracować w trakcie urlopu wypoczynkowego dla innego pracodawcy? Teoretycznie tak. Pracownik ma pełną swobodę, jeżeli chodzi o dysponowanie swoim urlopem. Nikomu nie musi się spowiadać ze swoich planów. Trzeba jednak pamiętać, że bycie na urlopie nie zwalnia z przestrzegania obowiązków pracowniczych, w tym obowiązku dbałości o dobro zakładu pracy, jak również z przestrzegania tajemnicy przedsiębiorstwa. Praca u konkurencji w trakcie urlopu zatem generalnie odpada, tak samo jak poza urlopem. Dodatkowo pamiętajmy, że urlop wypoczynkowy jest urlopem celowym, czyli powinien zostać wykorzystany na wypoczynek. Czy mogę skrócić lub wydłużyć urlop w trakcie jego trwania? No, wakacje w Hiszpanii, piękna pogoda, w Polsce zimno i pada. Chciałoby się zostać o tydzień dłużej w Katalonii. Albo w drugą stronę, wyczekane wakacje nad polskim morzem, tylko zamiast słonecznej plaży wiatr i deszcz. Po co marnować urlop na siedzenie w pensjonacie? Przecież lepiej wrócić do pracy i wykorzystać wolne w innym terminie. Czy tak można? Można, ale trzeba pamiętać, że polskie prawo pracy nie przewiduje możliwości samodzielnego przedłużania czy skrócenia urlopu przez pracownika. Zawsze musi to nastąpić w porozumieniu z pracodawcą i za jego zgodą. Czy pracodawca może odwołać pracownika z urlopu, na który pracownik już wyjechał? Tak. Pracodawca może odwołać pracownika z urlopu już w jego trakcie, ale uwaga, tylko gdy zaistniała sytuacja, której pracodawca nie mógł przewidzieć w momencie, gdy pracownik rozpoczynał urlop, a która spowodowała, że powrót pracownika jest konieczny. Czyli innymi słowy, kiedy zaistniała taka sytuacja, że już po rozpoczęciu urlopu zaistniały jakieś szczególne potrzeby pracodawcy, które nie mogą być zaspokojone bez obecności tego pracownika odwołanego z urlopu. Może to być zatem na przykład konieczność usunięcia awarii, do czego klasyfikację ma tylko urlopujący pracownik, niespodziewana kontrola dotycząca stanowiska pracy danego pracownika, albo nagłe i nieprzekładalne spotkanie, na którym obecność pracownika jest nieodzowna. Co jednak istotne, pracownik w takiej sytuacji nie jest stratny, przynajmniej finansowo. Pracodawca jest bowiem zobowiązany pokryć koszty poniesione przez pracownika w bezpośrednim związku z odwołaniem go z urlopu. Subskrybujcie kanał Studio Gesell, aby być na bieżąco.